Шупашкарта «Пирӗн тӑван ҫӗршыв пӗрре» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл шкул ачисен патриотлӑх туйӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Проектпа килӗшӳллӗн паянтан пуҫласа ачасем урокра Раҫҫей гимнне юрлӗҫ. Патшалӑх символӗ шутланакан чаплӑ юрра ОБЖ тата истори урокӗсенче шӑрантарӗҫ. Кашни шкулӑн хӑйӗн график. Ачасен ҫӗршыв гимнне пӗлмелле, пулмалла. Ҫак тӗллевпех юрлаттараҫҫӗ те гимна. 20-мӗш шкулта та ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Кунта 2015-мӗш ҫултанпах кашни ир вырӑсла патшалӑх Раҫҫей пирӗн юратнӑ ҫӗршыв йӗркисемпе пуҫлаҫҫӗ.